nagporgulyo kan sa iyang pamilya na magkaigwanin magurang na nakilaban kan tiempo hapon bilang guerrilla fighter sa banwaanin Karamoan. Istorya kan konsehal kan nagsakyadan Japanese Imperial Army sa nasyon kan Disyembre 1941 nagdesisyon ang pamilya kan sa iyang lolo na magdulag pasiring Karamoan haleng tabako albay tanganing maglikay sa mga Hapones alagad sa banwaan na mismo kan Karamoan sinda napirita na maglaban sa mga mananakop. Iyan yung pirmi niya sa kutigi istorya, nagsaraka sila sa bundok, halis silang tabako kang pamilya ninda, and nagdulag sila sa Karamoan for safety of his siblings, mga babae kaya mga tugang ni Lolo. And teenager pa kayo si Lolo, nagsakat na siya kayo sa bundok para makipaglaban sa mga Hapon. So proud po kami na maging mga descendants niya na. And dakulang honra na ang gobyerno lokal kang Naga dibibistuan mga veterano kay itong panahon. Bilang elihidong opisyal kan gobyerno, nagpasalamat ang konsehal sa mga veterano kan gyera huli sa katalingkasan na pigpapakinabangan kan presenteng henerasyon. Salamat po sa mga veterans, living and those na nagpaaram na po dahil kung bako sa inda, dahil taman ini-enjoy ngunyan itong tinatamasa at ang kalayaan against our colonizers, kay ba na dyan si Japanese. So salamat po sa sakripisyo ninda. And kapasalamat ako sa gobyerno lokal kan Naga dahil taon-taon po tigbibistuan sa tuyang mga bayani. Mientras tanto, nagpagirumdum si Judge Salvador Gonzaga Kahot, 93 anyos na veterano, sa mga kaakian sa presenteng panahon na paglapigutan ang pag-adal para sa ikararahikan sa indang mga buhay pagdakula. Naging miyembro si Kahot kan Filipino-American Irregular Troops na nakilaban sa mga Hapon sagkod na mag-surrender ang Japanese Empire kan Setyembre 1945. Primero, mag-adal. Kung igmang inadalan ang sarong taho, mas dakula man ang naitataong serbisyo sa komunidad, sa kapwa tao, kasi sa iyang country. Ikadua, kung ang mga hobin igwanin maray na inadalan alanggaw, nag-adal na tultol. So, magkakaigwa man sindanin maray na pagbuhay. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, asin sangguniang panlunsod kanaga. Asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabarita, RSR, masunod na, Allen Riondanga sa tung Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Sa pakiulay na din po, Nindo, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugdok magkaigwanin sa diring satellite market ang Barangay Pakol.
Ay dako lang tabang ka kung sa ano, dahil ka ng kwenta kung gulpining para bakal, mas maray. Kinsa katong naglalako, nagtutuyo ka, mga anpigaagian pati, kung bisis kadudo tampa, maabot mo lang tong harong na papabakalan mo. Dako lamang pong tabang an harong kayo. Kada ko lang kaugmahan ko. Taharon ni na ang pagsasaod-saod ko. Mahala, maedad na ko. Papasalamat ako kay Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugmahan ko sa kuyan sa iya. Mabalo sana Mayor. Ini pong proyekto pong ini, magiging pong kapakinabangan kang mga taga-barangay Pakul, asing kang pagtaraid na po din barangay na nagdadayo po hindi. Dayaw po, bako na po yan drawing. Ano po, aktual ng pikikibo ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor na anuhan niya na magtakudigdi yun ng saudan, tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdi ng satellite. Sa kamaugmahan, nauugmaan mga tao digdi sa kinagan ni Mayor ng satellite market. Kay Mayor Ligasyon, asin ang sayap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sayap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawing. Kuyan po niyon, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdara ko, hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan samuyang kapitan, pinapa-i-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ng solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ng halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Mga tugang, uwi na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, Diyos maraming nasabang pagkaaga. And welcome po sa tuyang programang Satong Aramon. Live kitang nadadalan ngunyan sa Naga City Government FB page, siring man sa Naga Ngunyan News FB page, as in live na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, as in sa 89.5 radyo natin. Mga tugang, ngunyan na aldaw, araw ng kagitingan, sa tuyang pig-oobserbar, pigigiromdom, an heroismo, kasatuya pong mga veterano, siring man kasatuya pong mga kapwa Pilipino, na nagbuwis po kan sa indang buhay, urog na duman sa historic Death March,
buminagsak din an bataan, an korehidor sa kamot kan puwersa kan Japanese Imperial Army. Kaya ngunyan po pig komemorar iyan kan syudad nakikisumaro sa bilog na nasyon. Ngari girumdumon an heroismo, an kusog, isog, tibay kan mga Pilipino sa paghampang sa mga kalaban urog na kang panahon kan World War II. Mga tugang niya na pagka-aga, pinagmarahita nasa aldaw na ini sa Day of Valor, araw ng kagitingan. Maging bisita niya to ang duwa sa mga namamayo kan mga key organizations, asin man opisina kan gobyerno lokal kang Naga. Ngarig pong maaraman niya to ang mga benepisyo, mga programa, asin po mga pulisiya kan gobyerno lokal kang Naga, asin kan Pilipinas. Urog na po pag-abot sa persons with disabilities, asin siring man sa mga solo parents. Dakulon kayo ni mga tugang nagpaparaharapot sa tuya. Mga benepisyo, ano ang pwede mi ngayang makuang tabang halit sa syudad kung kami kabali sa mga organisasyon na ini o sa sektor na ini. Siring man, ano man ang mga makukuang mihoras man katong mga aki, urog na ka mga aki kan mga solo parents. And paano pwedeng magbali sa o magparehistro duman sa mga sektor na nasambit. Para mga tugang masimbag ang mga kahaputan na iyan, sa tuya pong ngunya na bisita, ngunya na aldaw, an enot, an sa tuya pong pamayo kan Naga City Solo Parents Federation. Sir Jesse Murillo. Sir, maraming na pagkaaga. Good morning po, Sir Allen. And welcome po sa tuyang programa. And of course po, ang sa tuya pong kaibahan, digi sa gobyerno lokal, an pamayo kan Persons with Disability Affairs Office, an sa muyang neighbor sa opisina, Sir PJ Barosa. Maray na aga po sa Gabos, maray na aga Pading Allen. Pading PJ, maray na pagkaaga mga tugang. Ang pag-uurulay ulayan tango niyan sa aldaw na ini, again, solo parents benefits as in PWD. Siguro mapuun kita tabi, Sir PJ, sa imo. Tango niyan baga, garo harus ara aldaw ang sa imong opisina. Yaon sa mga manlain-lain na barangay, labo-labo itong ginigibong free eye check-up. Igwa ka pang apuera kang free eye check-up, garo itong may pasalming pa. Yes. Oo. Pero, ang hapot mo niyan tabi, Sir PJ, kan sa tuyang mga urog na ka mga naganyo, ano or sa irisay ang pwede tang makonsider na PWD? And, papaano ka pwedeng makabali or makaparehistro sa sektor na iyan? Sige. Alganiya. Kung lay ang pag-uulayan ang sinasabing PWD, igwa kang permanent impairment, whether it's physical, psychosocial, or psychological, and then social interactions. Igwa kang napupugulang ka permanente na magibo si mga ordinaryong nakikibo to mga mayong kakundian. No? Pero simple unta na lang ang urulay, igwang guidelines ng Department of Health na ang tugunan na iyo ang magibo, mag-scrutinize kung PWD o bako ang sarong tao, public health doctor. So, ang pigigibo tayo dito sa opisina para ka makarehistro bilang PWD, enot mo na sa City Health Office. Duman ka po muna, mapa-check ka kung qualified na based sa guidelines kan DOH. And then, kung iyo, may form duman na pipirmahan si doktor. So, yun na to ang kwenta garo medical certificate mo na din? Yes. Pero kung specialized kaya si kaso mo, kay puan, igwa ka ng darang medical certificate. Okay. Ang public health doctor baga, bako man siyang specialista. Correct. Diba? Correct. Okay. Now, pag ito na pirmahan na, saka palang isa-submit sa PIDAW, and then kay puan, ma-establish na nagenyo ka.
So ang inot na patunay ka yan, voter's certificate or voter's ID. Panduwa, barangay certificate of residency, and then inahagad mi po si birth certificate. Kung may birth certificate, marriage certificate na lang kung may agum na. Dahil man kay puwan na PSA, maski photocopy lang kadtong sa LCR. Igwa kaya bakit ang programa manungod sa birthday cake, di ba? So, pig-establish ta duman si birthday, saka duman sa birth certificate, pig-establish naman na Pilipino. Dahil kami pwede magtao sa foreign. Correct. Oo. So, iyo man lang po ito ang proseso para masabi kang PWD ka, lalo na sa syudad ng Naga. Pero Sir PJ, ano ini? May age requirement for you to register. Halimbawa, kay 18 anyos ka na or maski aki ka pa, pwede ka magparehistro. Mayo, maski aki ka pa, pwede ka magparehistro, pero paagi kang sa imong ina o ama. O maski nga itugang ta kung absent baga, kung naga-OFW, di ba? So, ang kay puan lang, kung dai ka pa 18, dai ka pa rehistrado, si voter's ID o voter certificate kang sa imong magurang o tugang o kaya si grandmother, grandfather. So kung day pa man legal age, ano? Or igo kaya baga tabi Sir PJ kitang mga members kang PWD sector na yung nagarito ng mga psychosocial ano, si mga may mental disability. May mental disability. So kumbaga dahil nasa irarom sinda kang pangataman kan sa indang mga magurang. So itong kaibahan ninda sa harong ang pwedeng gamiton nindang voters to comply with the voters requirement, registration requirement. Yan. Sir PJ, baka para rin siguro pagkaklaro din, ano takaipuhan ng voters registration? Kaipuhan kaya to establish na nagenyo, no? Pwede kayo dakol kitang residensya, sorry. So, pwedeng may harong ka sa Libmanan, may harong ka sa Kamaligan, may harong ka sa Naga. Pero, para kayo masabi na saro kang namamanwaan, kan sarong banwaan, dumang ka nakikipartisipar. Ang pagpartisipar mo, sa pagi kang obligasyon na mag-partisipar sa pagboto. Pero di mga kaipuhan na magboto ka. Kasi ang kaipuhan nila ma-establish na nagrehistro ka. Correct. No? So may mga iba dyan na nakakancel due to failure to vote for the last 2 elections. Sa pagday ka kayo nagboto for the last 2 elections, makakansela. No? Okay lang itong certification kang COMELEC na rehistrado ka alagad kanselado dahil di ka nagboto. Okay kumbaga, establishing lang na talaga taga-Naga. Ano? Iyo, na ganyo. Oo. Dahil ang pinaka-best talaga na patutuo na ika-residente is being a voter of the place. Yes. Day mo man kaya pwede masabing pinangaki ka sa Naga, na ganyo ka. Tabaka pinangaki ka sa BMC. Alagad nag-i-star ka sa Cam Norte. Yan, di ba? So ang pinaka the best po masabi na nagenyo ka, nagboboto ka sa Naga o kaya kung dai ka nakakapagboto si mga partidaryo mo. O sa kaibahan mo sa harong. Yes, ang nagboboto sa syudad ng Naga. Yan. Digdi kita tabi mga tugang sa solo parents. Sa PWD, aramta na kay puning certification ano. Basically, talagang ang makasabi talaga kang disability mo Dr. Manangga, no? May hilang ka sa mata, ang masabi kung talagang qualified ka based duman sa guidelines, si Dr. Manangga din. Yes, exactly. Physical deformity, Dr. Manggiraray. Yes. Ano? Pero sa solo parents, paano tatabi, Sir Jesse, sasabi na ang sarong tao konsiderado siyang solo parent? Maray na aga po, Sir Allen. Sa solo parents membership po, dakol kaming qualifications. Sarot duman kung biyodo o biyodaan sarong tao, pwede siya maging member kan solo parents organization basta may minor de edad siyang aki. Pag biyuda na minor, may minor de edad kang aki, okay. Ito pong suway sa agom o sa naging kalibin partner na suway, ito po, minimum 1 year na nagkasuwayan ka mo, pwede ka maging membro kang solo parents, basta may minor na edad na aki manggararay. Okay. Opo. Tapos ito pong, halimbawa
tiyaon o lola, lolo kan si minor de edad na nagiging guardian o custodian kan si aki na minor de edad, basta may katunayan na custodian siya kan si aki na hali sa korte o kaya sa magurang na pinabayaan na si aki duman sa sarong taong ito, pwede siya maging membro kan solo parents. Sir Jesse, arog ka ini. In fact, may saro kanit sa kong naidulok garo 2 weeks ago, may naghapot ka ini sa kuya digi sa opisina. So naging kaso ninda, itong lulahon, nagkataon so magurang katong duwang aki. Yaon pareho sa abroad. Abroad, nag-abroad. Mga 5 years nang dai nagpupuli. Yes po. Si mag-agum, para maasikaso si duwang aki. Si lulahon ang nagtitindog na guardian. Ang hapot, si lulahon ba ninda konsideradong solo parent? Kung ang magurang po kan si aki na sa abroad, matausin ng katunayan na si lola kan si aki, iyon ang pigtataon ng rights maging magtindog na magurang kan si aki ninda, pwede po maging membro kan solo parents. So dapat garo sinasabi mong binabayaan mina si aki, garo arog kaya? Po kaya, garo matao ka na ni kuyan ba na katibayan na pighali mo na si rights mo bilang magurang duman sa aki mo, tinatao mo na pinapasa mo na duman sa sarong tao. So dahil nanganguluga na kumbaga naghali ka lang, automatic so kumbaga kaipuhan mong i-establisher na talagang garo dahil mo na maaasikaso ang aki mo. Iyo po. So kung nasusuportahan mo pa man so aki mo, tayo ka OFW, sinagbabantay sa iya, dahil man ito makakonsidera pang solo parent. Ay, dahil po pwede maging solo parents to. So nagluluwas talaga, garo inambando na mo na sa imong aki. Ayan po. So abandonment po kasi magurang naman sa aki, si nag-aalaga sa iya, pwede ito maging membro kan solo parents, basta solo siya. Pero kung may agom siya, dahil siya pwede maging membro kan solo parents, dawa custodian siya kan si mga aki. Okay. Saro patabi ka niyo, Sir Jessing, garo naihapot pa sa tuya. Agum na babae ngunyan, although kasal sinda, may sarong aki sindan 12 anyos. Kaya lang sa iyang agum, nakakulong na for 2 years. Ayo po. Ano si magurang na babae considered na siyang solo parent? Si babae po, kung nakulong si agum niya, pwede po siya maging membro kan solo parents dahil nasa ordinansa man po na kung ang sarong tao nabayaan kan agum dahil nakulong si agum niya, pwede siya maging membro kan solo parents. Basta Pero may minor de edad ano siya. po ang periodo kaya na dapat itong nakulong na dapat? So may periodo ba? Sa gabos po dyan, minimum 1 year na kamo nagkasuwayan o kaya na harayo sa imo si agum mo. Talagang dahil na, kumbaga physically or financially, dahil na sa iyo makaka-assistir. Iyo po. Okay. So kung halimbawa ang sa imong agum magurang ka, ama ka o ina ka, ang sa imong ka-partner nag-OFW pero nagsusuporta man sa Indo, sinawalat na agum, dahil man to konsideradong solo parent. Sa kunyan po, dahil pa to konsiderado, pero igwa po ngunya na pigpapasa bagang batas si Senator Rizal Ontiveros tong expanded na welfare act ang solo parents na ang sarong agum kang OFW, pwede na maging membro kang solo parents. Basta itong garo minimum wage man lang siya duman sa abroad ang saya agum. Okay. Yung mananggad sabi mo nang nakakatao financially pero itong pag-ataman ito normally kay baga sa normal circumstance dapat si ama sa kasi ina dungan-dungan sa pagsabay-sabay dapat sa pag-ataman kan aki. Iya po, to physically and emotionally yaon sila magkatuwang sa pagpadako wala kan aki. Yan. Kaya pwede ka maging konsideradong solo parent kung presente itong mga itong mga circumstansyang ito. Pero sir, ang hapot mo niyan, halimbawa, yan, biyudo, suwaya, may minor de edad pa. Mr. Papalan, tabi, in relation ini tabi sa PWD tabi, Sir Jesse, halimbawa, 20 anyos sa suaki mo, pero may Down syndrome, may psychosocial, disability. Ano siya, itong magurang na sulod na lang ngunyan, although bako ng minor de edad kumbaga sa taon,
itong aki niya, qualified ba siya? Yan po sa mga cases po na may mga aki ba na may PWD, lalo ito may mga mental incapacity, considered po as minor yan dawa. Ang edad na, bako na sinda minor de edad, considered as a minor po sinda. Sinda po si mga nagiging habang buhay membro kan solo parents ang magurang ninda. Bilang membro, alog ni sir kung baga siya PWD siya, si magurang niya naging solo parent naman, lifetime po siya magiging membro kan solo parents. Pero ang hapot ko, digi sir, halimbawa lang siyempre ang tawo baga, day man habang buhay, pwedeng nagkaagom ka, kang nawara si sa imong partner, at the end of the, baka after 5 years, biglang tumubok uli yung puso. Nakahanap ka ngunyan yung partner. Pero day man kamukasal. Day man kamukasal. Ito bang dating miyembro kang solo parent, pero may nakuha siyang garo, sabi mo na partner, yes. Considered pa ba siyang solo parent? Pagka day pa man po nagsasaro sa sarong-harong, considered pa solo parent siya. Pero pagka in time na nagsaro na sinda, dawa day kasal, day na siya magiging membro kan solo parents. So may dapat mag-live-in kumbaga sa pagkuyan, dapat living together kamo. Ngunyan Johnny, now we know. Sir, ngunyan gusto ko na magbali. Let's say kung araw kayo ng mga circumstansya, gusto ko magpalista, gusto ko magpariso. Ano dapat kong gibuan? Anong kayo po akong i-complete? Samo po, dakol kami mga requirements na hinahagad. Siri man kan sa PWD, nangaipo man kami katong voter's certification man o ka ID. Nagpapatunay ka, nabutante ka kan syudad Canaga. Dahil residente ka dapat Canaga. Dahil residente ka Canaga. Saro pa po naman, kay puanan to kaya talagang voter's ID to, kung sa iyong barangay ka nagbuboto, para matao ka ng certification, solo parent ka kang barangay. At kung halimbawa ngaya ako conception pingin niya po ako, butante ako kan ibang barangay ka sa Naga, pwede hindi ako tawanan kang conception pingin niya ng solo parent certification dahil ko registrado sa indang barangay. Karon po kayo mangyayari. Ito ang ma-verify dapat sa imo, si barangay na nakakasakop sa imo. Nakasakop sa imo na patunay na taga duman sa barangay na ito. Para matawang ka po ng certification na solo parents kang barangay na yan, nakakasakop sa imo. Ang sunod po diyan si mga requirements na birth certificate si mga minor de edad mo na nasa kustodya mo o kaya beneficiaryo mo. And kuyan pa po si mga ibang requirements na kung kustodyan ka, nahali sa korte o patunay na naging balo ka kung death certificate kan si Agom, si affidavit of custody mo hali sa korte kung custodian ka arog ba kayo mga. So kung nakulong man ang sa imong agom, dapat may sertifikasyon man na nakakulong agom mo. Po, hali po sa Bureau of Penal Colony napatunay na ang agom mo nakakulong. So kumbaga itong gabos na dapat napatutuo na nagpapahiling na sulo ka na lang na nag-aantabay sa aki mo o sa imong pig-aataman kung makuapo mo. So dapat i-complete mo siya gabos. Yes po. Pero sir, halimbawa baga may mga circumstansya kaya baga na yun na nga ito, halimbawa itong binayaan nga si Aki. Binayaan si Aki. Aki pa lang, binayaan na duman sa lulahon. Dahil niya nagpapahiling si magurang, si ama sa kasina, pero minoridad sa Aki. Nagkataon, initabi, Sir PJ, Sir Jesse, complicated case igwa kita kanya naging sarong kaso. Agaro pinatabangan tangani kay Ma'am Adi, sa LCR. Si lulahon, ang problemado, kang namundag su Aki, ma-11 anyos garo ito, pa-11 anyos si Aki, mayong birth certificate su Aki. Winali si ina, uminali si ama, mayo na nagpapahiling, walat sa iya, dahil na din talaga na lulocate si mga magurang. So, sa arog kayo sir na circumstansya na mayo man magurang na ma-certify, or alam mo, dahil ko man matatawanan si mama ko na siya na talaga nagitindog. Paano ang nagiging proseso nito kayan? Sa arog po kayan, bali ang katuwang na po dyan ang barangay, saka ang CSWD o taigwasin ng mga barangay health volunteers po kita. Si social worker volunteers. Social work volunteers na sinta sa mga nag-i-record sa mga kadaharong-harong
sa mga solo parents sa aron kay na cases, sinda po man girare ang nagkwento na magpapatunay na talaga ito si gurang na ito so na nag-alaga naman sa akin na pinabayaan kan magurang. So sinda na ang ma-assess pala ngunyan. Iya po. Pero yan sir, inuunrat naman yan, assessment na iyan sa membership. Iya po, bali kaya po talaga sa totoo lang ang na ano diyan nagsaro sa nagpapatunay na ang naging membro kan solo parents na nag-apply sa MUYA nag-agi sa social service po. Okay. Mga tugang, sa tuya pong pagbuelta, pag-ulayan ta po, naaraman ta na isa ang mga pwedeng maging miyembro kang PWD, naaraman ta na isa ang mga PWD, isa pwedeng maging miyembro kang solo parents. Ang hapot mo niyan, ano ang mga pribileyo, ano ang mga benepisyo na pwedeng makuha ka mga miyembros kan PWD sector, si Raymond kan solo parents sector. Yan mga tugang sa pagbuelta ka sa tuyang programang Satong Aramon. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging ano siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, sa magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor sa niligasyon po, dako lang pong pasalamat mi tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang unra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini arog kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siyang paginabang, kasi garo lang talaga siya kadlagan. Katong magibo na siya, arog kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani, sa kasarupang ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Kabang. Pasalamat po kami daw para paano, nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran, hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi. Dahil nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni isa Agihan, masakiton maka digdi yun rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo, hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol, pasil na po para sa inila. Maugma po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Satong Aramon. Mga tugang, giraray, buwelta po kita digi sa programa nga Satong Aramon. Kaibahan ta po si Sir PJ Barosa kan PDAO or Persons with Disabilities Affairs Office. Siring man po si Mr. Jesse Murillo, ang presidente kang Naga City Solo Parents Federation digdi po sa syudad ding Naga. Ang pag-uulayan mi mga tugang, manungod sa Persons with Disabilities sector, si Ringman Solo Parents. So bago pong antes kita magpatalastas, ang define ta, isa-isa mga pwedeng maging makonsider as PWD, as in isa man ang mga pwedeng makonsider na solo parents. As in of course, si mga requirements. Ngunyan mga tugang, siguro bago ito tabi, Sir PJ, Sir Jess, na
manungod sa benepisyo, may naghahapot actually sa tuya eh. Pag maparehistro ba daw basinda, may bayad po ba na tigtatasar alam sa pagparehistro as PWD or solo parents? Pag nag-issue po ba daw kita ng ID, may bayad po ba, Sir PJ, sa PDAW? May yung bayad, no? First, si Inot na nag-register, may yung bayad. Pag nawara mo lang itong PBC ID, duman lang, may renewal fee na 100. Babayadan mo na si ID mo? Oo. Pero, so far, ticket man lang yan na nagkakaarog ka yan. Tapos may man piga sasabi, importante yun po yan. May mga benepisyo yan. Aday pagwaraon. Sir, sa tuya, sir, sa Solo Parents Federation? Sa Moya po, sa Solo Parents Federation, maya po kami pigahagad na membership fee. Sa mga barangay po, depende na lang sa ordinansa kang kada barangay kung sarong miyembro renew o ma-apply as a solo parent member kung may bayad sinda sa pagkukuha ng sertifikasyon na sinda solo parents. Duman na sa barangay clearance po. sinda. Yan. So, siguro, dito kita muna tabi mga tugang sa solo parents. Ngunyan, sa naga kaya, day ko lang aram tabi kay iniyo sa ibang lugar. Sa naga kaya po mga tugang, igwang solo parents code. May ordinansa kita na nagmamandato kan mga benepisyo kan mga solo parents. This is on top duman sa lay, sa Acta Republica, na nag-list down kan mga benepisyo kan mga solo parents. Siring man sa naga, on top duman sa Republic Act na nagtatao po kan mga benepisyo para sa mga PWD, may PWD code kita na nag-list down man kang mga benepisyo, pribileyo kan mga PWD na on top duman sa mga nailista pa sa national law or sa Republic Act. Inutunta po siguro sa solo parents. Sir Jesse, ano itong mga benepisyo na pwedeng makuha, pwedeng ma-enjoy kung ika sarong bona fide member kang Solo Parents Federation sa Naga? Inot po sa miyembro lang, iba po na itatao ang syudad kang Naga ng rice subsidy. Sa kada taon po yan, magkaperang kilo na siguro 2 beses nagtatao ang syudad sa araw kan panahon ng pandemic, 2 beses po nagtao. Igaman po ni mga groceries and food packs na pigtarao sa mga selected po na indigent solo parent members. Yan po si indigent solo parents. Selected lang po kaya dahil ang almost 70% po kang solo parent members na kang syudad na Naga na rehistrado is sinda mga indigent po. Ayan po. Sinda po priority na matawan dahil talaga lalo ang panahon ng pandemic. Iyo po yan. Tapos po, maliban sa mga ayuda na pagkakandata o kan syudad, nagtatao po insentibo ng cash ang sa tuyang syudad, duman sa may mga estudyante na exemplary sa pag-eskwela. Pagtatawaan po yan na depende po sa grado kang aki para ini po pag-unra sa mga aki na yan, mga magurang na solo parents. Mga piraman yan, sir. Piraman yan. Halimbawa, ngunyan kaya baga maya naman yung top 1, top 2, top 3, garo ito ng excellent, nagbago na. Excellent, honor, with honors, normally, sir, piraman ang tinatao kang sudad. Pag halimbawa, ang yan, baga, si aki mo, yun naging pinakamatibay duman sa klase. Yes po. Sa grade 12 po, ang pinakadakula po na itatao ninda, grade 12, grade 11, 5,000, 3,000, and 2,000 po. Sir, ayan po. Sa mga elementary po, ang pinakamababa, 500 pesos. Iyon lang po yan si pinakasasadit. Pero nakaka-receive mo po rin sa elementary, grade 6 yata, araw kayan, mga 3,000 sa pinaka-highest honor. So, pag ika-aki kan sarong solo parents, tapos nag-excel ka sa pagklase, igwa kang garo cash award. Cash award. Yes po. So, ay maray na. Tapos nagtatao man po ng scholarship duman sa mga may aki na kolehiyo ang sa tuyang syudad. Kung solo parents ka na ang aki mo, mare sa pagklase, pigtataon po onra na mag-scholar. And ang iba man po, dawa nga may pangangay po sa kakulangan sa financial na pag-eskwela, nagtatao po ng cash assistance sa tuyang syudad para duman sa mga senior high school
students and college students ang naaki kan solo parents. Kung pag-uuguron palang tabi mga tugang, Sir PJ, pag idinarugang mo palang iniyo, nagluluwas ang naga, bako ulang ang scholarship program niya sa college. Nagluluwas ang scholarship program pati sa high school, although may mga specific specific sector nagbibinipit. Pag pigsararo mo palang iniyo, haros basically ang queen baga may assistensya man kita, ang sanggawada may assistensya man kita. Naguluwas garo 70% kan taga naga, scholar man giharay kang naga And igwa pa kita palang suway for solo parents. Yes po. So ini sir, para ini duman sa pagklase, ang solo parents ba, dahil ko lang kay ni Aram, I'm not familiar kay ni Tabi, Sir PJ, Sir Jess. Ang PWD kay baga, Aram ini ang pinaka-common diskwento sa kaya sa jeepney, sa tricycle. Ang solo parents, may sharing kayan. Sharing man po sa sa PWD and senior citizen, igwa man po kaming naabil na 20% per discount po sa mga public transport arugan. Ngunyan lang ang panahon ng pandemic, karon dahil napapasunod dahil sa kakulangan ng pasahero kasi mga transport organization and nagparat lang ka pa ba ang krudo, kaya kumbaga dahil may gayon na abil yan. Pero sa iba nagtatauban po lalo pang mga biyaheng luwas ng naga, itong mga biyaheng sa bus, mga bus or kaya mga SUV na pasiring sa arayong lugar. Sabay ko niyan kay talaga, masikita nagtao kita ng konsiderasyon sa mga pag-iribata sa transport Ako nga ni minsan mga tugang pag may mga beses kaya baga na maski ka may sasakyan sa mahal kang gasolina, mas gusto mo na lang magsakay sa public transport. Minsan pag na-tricycle kita na mismo ang na-offer na dugangan. Kasi aram taman si pahangaipo din talaga ng mga pag-iriba sa transport. Si pag-intindi din sa kamugtakan. Imagine nun mga tugang, dikit ang pasahero ngunyan, mahalon ang gasolina. Naglangkaw din ang sa indang boundary, na inahagad. So, pag-intindi na din sa sitwasyon. Apwera sir sa diskwento, scholarship, na tinatao sa sa mga solo parents ano pa itong igwa bang garo preference na tinatao halimbawa let's say programa ngaya sa paharong sa urban poor, igwa ba kitang garo porsyentahe ngaya dapat ngaya kang nag-a-apply dapat hali sa solo parents sector, igwa kayong aro kaya na igwa po bali nga sa list po kan din sa Kwembagang housing. Saro sa priority po ang solo parents. Dako lamang mo kami membro na naka-avail kang pabahay kang syudad sa mga urban poor areas na dinevelop kang syudad. Actually, tabi Sir Jesse, Sir PJ, naihapot ko nita igong siguro 2 months ago ko pa yun na-receive. Nag-aapot sa solo parents kung paano nga mag-apply sa sa kaantabay sa kausugang program si urban poor program tagaro may nadangugdaas siya na garo parts in the priority group uluday ako pamilyar na gayo duman sa provision kang ordinansa kaya hinapot ko ngunyan. So parte palan kan priority group iya po kan nag-a-apply sa urban poor program ang solo parents. Pero mga tugang ang kwento ko iniyo ako syerto o kaini dahil nangulugan na solo parents ka, automatic, igwa kaning lote, Iya po, bali kaya siyempre may mga sinusunod mamagitan mga lay sa pagproseso kayan. Saka, kumbaga hihilingon man kan urban poor kan housing, kung bilang sarong solo parents, kaya mo man magbayad kan si mga amortization kan si para continuous man si programa kan syudad sa mga urban poor para sa kung i-avail mo to, siguro dahil mo man mababayaran, tapos dahil ka man ma-star, sayang lang si kapagalan po kan sa tuyang syudad para sa emo na. Kumbaga dahil mo man grab si oportunidad mo na magkaiwang kayan. Correct. Kumbaga, pigbalik ka lang sa pinaka-prioridad, pero dapat si requirement man giraray kang opisina, kan Housing Settlements and Development Office, utubon ta mangyari. So, halimbawa kung ang kaipuhan mo, may ka man talagang pagrugaring na iba, dapat may ka man as a solo parent, dapat
may ka man ibang properties ano. So masulod mangyari kada duman sa guidelines na ito kan urban poor kang Housing Settlements and Development Office. Sir PJ, araw ka bago nambitan ta na diskwento sa sa pag-abot sa mga PWD, ang gabos na rehistrado igwang diskwento. Apuera kayan, ano pa ang mga benepisyo? Halos si mga benepisyo kang solo parents siya man sa mga PWD itong scholarship, sa Queen, si sabi ni Sir si housing priority man. Pero kayan itong sing mga bedridden, may mga food assistance. Siyempre nagpapanaumang kita pandemya. Igwaman kita kaya na ang satuya lang ba kung indigent kundi kung kaya kang satuyang budget kabus tinatawanan. Pagkonsidera na may kakundian yan. So ibig sabihin may limitasyon ang kakayanan na magkita, no? Tapos, maliban dyan, igwa kitang mga birthday cakes. So, hindi pa lang yan sa syudad ng Naga, sa Interong Bicol. Tapos, maliban dyan, si mga nangangaipuhan ng assistive devices, si may kaipuhan ng wheelchair, crutches, tinatawan ta po yan. Ako tabi, mga tugang ko yan o kayan, saksi o kayan digi sa opisina, mala ta ang tungod ng opisina, minsan bodega kang gabos na wheelchair na request sa Persons with Disabilities Affairs Office. Ngunyan na taon, nagpabakal kami 100 plus from January to March. Halos paubos na. Iyo na, si tinambak rin sa tungod eh. Iyo, paubos na baga. Nawaka na baga. Sinisingil po ako. Po, naitaumin na si mga So, mayo naman dyan pati. Maliban dyan, si mga I check up. Ini nga ni I-check up na ni naginigibot ang unyen dahil niyo duman sa People's Day sa barangay. Correct. Ni Mayor Nelson Legasio, nahiling niya na dakulong pala nagahagad sa iyan ng pasalming. So ngunyan may si Dr. Edgar Orlina sa mga optometrist, naglilibot po kami ngunyan sa mga barangay na para mahiling niya si mga mata tapos matawanan ng salaming. Although si salaming, dahil tulos mo ko tagigibon pa sa mga optical clinic, no? Pero igwaman po silang claim stub yan naman sa kung anong aldaw, anong oras makukuha. At least bako itong kuyan baga, ito bagang garo baga, igo ba kayan mga kuyan itong ready to wear na pag-abot ng oras imbis na tabangan si matamang mapakaray, nagralabo lugod lalo. So, tadayman palang subo sa imong itong grado kan sa imong mata. Pasensya na po kuyan, Sir PJ, Sir Jesse, sorry may naghapot sa tuya. Pakiapot man po, ang senior po baga, igwang burial assist, medyo kuyan ini, pero ano po kaya ang solo parents? Igwaman kayan. Igwa po kami kaya na burial assistance sa pigtataw ang CSWD Unaga na sa halaga mayatang 3K araw kaya na depende po sa kakayahan ka na kayang itao kang syudad pero minimum 3K po yan. Depende po sa pakangaipukan si talagang may nabayaan kang man sa senior, Parehas man sa PWD. Iyo man, si minimum taman yan eh. So kung sakali po, anday man sana, binawian si sarong senior, PWD pa, and then solo, di 3K, 9K. Bako sa itong, kung alimbawa, sa bagay tama mananggad, grabe na sa ipasakit sa imong itinaw dapat si pagtabang si equity na pwedeng kuyen kang sulit. Siyempre nawara ka na PWD ka tapos solo parent ka si aki mo paano kasi kakayahan kang aki mo na itawanan ka man in dissenting lubong so kay puan din mag-entry kang syudad para langkawan man si tabang sa imo. Ngunyan po baga kaya may mga issue sa mga solo parents maski masingani solo mananggad sa buhay pero may mga nadadawang pananggad kita ng mga solo parents na nabibiktima ng maltreatment itong nabubugbog na abuso kunta na itong palaog man kunta na sa panibagong love life palaog man kunta kaya lang imbis maray si kaabtan
mas naglalaalugod si problema niya. May mekanismo po ba ang ang federasyon, ang solo parents through the city na nakaka-intervener kita na matabangan ta ining mga solo parents na ini na nabibiktima ning abuso, ning maltreatment? Igwa po, sarap po yan sa mga programa kang solo parents. Nasa ordinansa po yan na ang sarong miyembro kung nakaka-experience kan mga araw kayo na maltreatment, kung ang iba nag-open na direkta sa presidente o kaya sa federasyon, pigpo-forward mo po yan dyan sa coordinator me. Dahil sinda po sa registered social worker, totoo po sinda mag-intervene kaya mga proseso na araw kaya na So, sinda na din ang na-endorse sa legal. Minsan na may legal assistance kita, sinda na din ang Iya po. Sinda na po ang nag-ibong paagi kung sa inyong kadadaraw ng departamento para matawangan sa imong problema sa mga araw kayo na pangyayari. Yan. Mga tugang, may, ano pa ito sa reading ko yan? Regarding, ngunyan tabi, ang estilo tabi nindo Sir PJ sa pagtauning ID, iya pala si pagpagibo ning ID, kang nakaaging taon na ata, or ngunyan kung pinapadagos pa, garo nagbabara-barangay ka mo sa pagtauning ID sa PWD, sa PDAW. Kung ngunyan ba, continuous pa din ba si RK na activity? Sige, kang nakaaging taon, renewal. So, renewal. Kada sigabus na yaon sa muya, na kompleto ang requirements, pig-renew mi tulustot. And pigbabarangay mi, para maitao duman sa mga PWD. Alagad na, nakon nga ito, medyo naudot, naglangkaw baga si sa COVID dahil sa Delta. Ngunyang pong taon, bako na siyang renewal, kundi validation ang gigibuhon ta. Mababarangay po kami liwat, kunya na Abril hanggang Mayo. Samantalahon ta na alert level 1. Tabaka, mapundo na naman. Pag igwa na naman wave 5, sabi nito. Dadaraho na ang programa sa mismong barangay. Sa mismong barangay. And maliban dyan, may ayuda, may COVID pa managad ganyan. So, iba-validate mi po duman sa barangay kung yaon talaga si PWD. Kung bako man si PWD, at least, syempre may katundian, at least si representative, no? And then, yan, matao din kita dyan ng assistive devices dyan sa PWD Barangay Assembly and ID Validation. Yan. Sa Solo Parents Federation or sa ining Solo Parents Program tatabi, Sir Jesse, kung gusto mo mag-apply ng ID, saan ako dapat magduman? Saan ako pwede magdulok or saan ako dapat direkta talaga nga makikipag-coordinate? Sa barangay man po, Graray, sa barangay organization, yan dyan si mga barangay official staff from President to PIO, doon po mapon pagproseso kan pag-apply mo kung baguhan ka or renewal na napod. Sir, mo po pasabi ni Sir PJ na pag may mga ID ka, revalidate ka lang. Sa mo po, medyo dakulang problema, kumbaga, dakulang ang backlog mi sa ID dahil sa dati po, ang proseso po kaya outsource ang nagigibong ID ba man po mismo halit sa muya sa opisina mi ang pagigibong ID. May minimum requirements sa sarong contractor bago niya ko anon si mga aplikante bago kay magproseso kang ID. And ang nangyayari pa kung minsan nagkakaigwa tong mga sa typo errors. Utrohon mo na naman. Ngayon nakakaaro ka to, nakasala. Tapos sa misplace kumbaga dadara sa ibang barangay dahil sala nga sa type sa encoding ninda. Ngunyan po, ginibuhan na yung paagi kan sa tuyang mayor sa ni Kagawad Elmer Baldemoro na magkaigwa kami sa dirining ID making machine. Ngunyan po, igwa na kami picture over sa last January si Mayor Nelson Dugacion na ID making machine. Ngunyan, dahil may pa na gagamit dahil ang problema man, mayo kaming compatible na computer sa opisina and kulang pa man kami sa materialis lalo ito mga PVC card mapapabaw na ito. Actually, pareho po kita kayan. Kami tinawaran man kayo, nagpa-ID man kita sa mga empleyado. Ang iyan pala, may mga printer na kaipuhan, bako lang basta computer ang lalaganan, igwang minimum requirement. Sa bagay, ngunyan, bago, kuyan pa man lang ang aram ko na sa procurement na ata, so babakalo na gagamiton. Talaga ron natukar man ini ni Kagawad Elmer sa hinagad niyang equipment itong computer mananggad taday palanda sabi kaya kang ITO itong kuyan. So si mga sa solo parents dahil po ko maghandal mga no arin dyan
makakaproceed na ang pag-ID kan Solo Parents Federation. Tangarig pong yan pati madali lang pati yan ano ta garo pa ka-apply mo, garo sulbud siko lang eh. Ayan po, pagka na-kompleto na po ang requirements nila sa ID making machine dyan, pag ano na makaproseso kita, daw itong walk-in po, magkakaigwa na sa ID. Dahil na po kayo magpaparahalat na perambulan o kaya taon na matawan sila sa dirang ID. Yan. So maray na bareta, minsan talaga pati, bako pa ni minsan, ang pigaparahan na pati talaga for you to avail of the benefits, so ID. Exactly. Ano, so Yung ID. pinaka-important. Oo. Dito tabi kita Sir PJ sa Sir Jesse, dahil napag-ulayan ta ang ID. Although na-mention mo na tabi Sir PJ, halimbawa nawara, PWD ako, nawara ko si ID ko. Ano ang requirements ko para makakuagiraray akong panibago? Kaipuhan ko lang bang magjan sa opisina kang PIDAW or ano dapat yung gibuo na proseso? Sige, pag nawara si ID, mapunta ka siyempre sa PIDAW, no? Ikukwando man, i-check mo muna kung si ID mo ba talaga ay updated. And kaipuhan mo dyan, i-submit mo sa MUIA si affidavit of loss. No, may igwa kaya na daiman talaga nawara. So kaipuhan mo mag-affidavit, magsumpa ka sa sarong abogado na talagang nawara mo. Kung naghahambog ka, kuha kaming papel na pwede kang pagpiguraran po iyan sa abogado. Ibig sabihin kayan, pwede ka makasuhan perjury pa naghambog ka. So, yan. Maliban dyan, makakuha ka itong payment order baga para mabayadan mo si pag-renew ka itong ID mo. Ayaw man ang gata, igwa ng bayad Sanggatos man lang yan. pang-ribay. Ano, kaipuhan si pag... Sanggatos man lang yan. 100 pesos. Yan, makukuha mo si ID. Pag makomplihan mo lang yan. So, duwang bagay lang. Number 1, si affidavit of loss, and number 2, si bayad na sanggatos. Yan. Sa solo parents po, kung sakaling mawaraan ka ng ID, paano ang proseso? Sir, man po kan sa PIDAW man po, pag pag nawaran ka ng solo parents ID mo, kaya paano mo magpa report sa sa Federation Office na nawaran ka ng ID and magkuha ka mag-grant affidavit of loss sa abogado na patunay na tama nawara si ID mo. Pero kami po, dahil pa kami na magbayad ka ng para sa renewal kang ID mo na bago, dahil pa kami nagsisingil sa panahon ngunyan. Sir PJ, Sir Jesse, ngunyan nagpandemya kita aramta ang saro sa naging challenge, naging hamon, bako lang siguro sa PWD, bako lang sa solo parents. Sa interong, actually basically sa gabos sa tuya may kakundian man umayo. Ito bagang nagkawara ran trabaho. May mga nadanyaran talaga. Bako man necessarily nawara ng trabaho, pwedeng nawara na ng hanap buhay. Dahil dain na kaya itong turos, kumbaga dain na kaya itong period na si mga kakanan, nagsarado talaga. Kaya may talagang income May mga solo parents kitang araw kaya ng kamugtakan, siring man aram ko may mga PWD din. Ano si mga intervention kun igwa, na ginigibo ang mga opisina po dindo? And paano yan pwedeng i-avail kang sa tuya pong mga arugayan, itong members po nindo na arugayan si naging sitwasyon. May koordinasyon ba kita kay Peso or kay isay na opisina? Okay. Maray po sa tuya sa Syudad ng Naga sa liderato ni Mayor Nelson Negacion, nagkaigwa kita ng programa, pautang duman sa mga negosyo, sa igwa kitang stimulus program, tapos igwa pa kitang emergency employment program. Dagdag yan duman sa mga nakuatang tabang hali sa opisina ni Congressman Gabby Bordado na itong mga tupad sa DOLE. So, di garo ini local tupad taman. May kwan man. May igwa pa. So ito dagdag pa to, no. So dakul po mga PWD ang natabangan kayan. Igwa pa kita nakuha sa TGP party list saka ako Bicol. So ayo ka nakaaging aldaw nagpay out So talagang yan po si mga naging intervention pa. Pigwanita kay Councilor Elmer Baldemoro, si mga human kaya ang committee chairman sa PWD. Itong mga papel. Human din ata sa solo parents. Human ata. Maswerte ka mo kay Councilor Elmer. po. So yan po ang naging intervention ta. Maliban pa yan duman sa mga panao, no? Itong mga food packs. So, sa solo parents po, kumusta itong kumbaga intervention taman sa nawaraning
Kampanang po na kasagsagan ng pandemya, dakol ang mga nag-oruli o kaya nawaran trabaho di sa syudad Canaga. Ang kayo dito po na ginibong intervention kang mayor ta sa kang Team Naga, itong magtao po sinda ni mga rice subsidy and food packs para sa mga nangay po. And nagtao man po sinda ni mga financial assistance duman garo malangsap po kadto sa ibang mga membro na talagang grabe ang pangangay po tong selected man na indigent na ano. Nagtao man po siya ang si Mayor Nelson Legacion. And duman po sa livelihood, bigla og may man po graray si programa kang ano Naga City Community Employment Program na mukna ni Kagawad dito Del Rosario and Mayor Nelson Legacion. Na padagos po ngunya na inaabil kang Naga City Solo Parents Organization kada barangay. Dagos-dagos po ang pag-apply ninda para sa kada batch kang NCEEP tang kuyan programa. Speaking of SAP, magkaiba-ibanang kita. Ibanang kita, tigil para include sa ano to? Sa SAP. So, sigurado duman na dapat makuata si yaon duman si mga PWD sa si mga solo. Solo parents, talagang sinecure ta talagang yaon sa listahan. Urog na to talagang atang solo parent na atang solo parent na PWD pa talagang ito ang pig-secure ta talagang dai mawara sa listahan katong kang kasagsagi kang pandemya duman sa SAP. Siguro Sir PJ, Sir Jess, sailing nindo ining natatatang 10 minutos. Sa kadakol-dakol ka mga programa kan syudad for the PWDs, for the solo parents, naharos husto na talagang tabang yaon na. Ining maarabot na mga ngunyan baga may maabot kitang pirilian, no? Siguro yun dapat din kumbaga kung kamo nga hapoton ano si mga pwede pang gibuhon kang magiging leaders ta para mas tawanan pa ning maninigo na tabang ining sektor kang PWD and solo parents. Ano po si Sailingin doon pwedeng kumbaga dapat dugangan pa o i-focus pa kang sa tuya pong gobyerno and probably the local government of Naga? Excited ako duman sa Naga City Hospital na bago. Na iyon ang pitutukdog mo niyan. Dapat ito matapos, dapat ito mapadagos. Kasi maliban duman sa dakula to, igwa pa tong Naga City Dialysis Center na yung dakol naman ng mga PWD na nangangaipon. Ay, Sir PJ, speaking of, pag ikaw ba dialysis patient, considered ka bang PWD? Yes. Okay. Definitely. And igwa pa tong Naga City Physical Rehabilitation Center. So, si mga na-stroke, na di na nakakalakaw or may kabanga lang ang paralisado, pwede pa itong ma-recover. No? So, excited ako matapos ito. Maliban naman, may super health center pa. Ang kagayunan pati ka ni, tapag igwa kang PWD ID, tapos indigent ka, ang indigent baga, makuha ka mo ng certificate of indigency sa barangay, libre ka. Konsulta, laboratorio. Dahil duman yan sa Universal Healthcare Yes, Acta, and maliban dyan, ito bagang kabali ang PWD sa PhilHealth. Maliban dyan, ordinansa pa yan under the PWD Code na kita pa lang ang igwa sa interong Pilipinas. So, pag may bulong na baka na available, libre man. So talagang nakulaon ng tabang kani sa PWD. Apera dyan, excited man ako duman sa livelihood aspect para sa PWD and training aspect. Itong TESDA hub na pigdonar na nga ni si Lote ni Mayor Nelson Legacion kan Syudad Naga sa TESDA. Duman sa may Almeda. Garo mapuo naman ang construction mapuo naman ang construction. So dapat talaga mapadagos lang matapos. And kasudma igwang commitment na ang DPWH tungkol duman sa Naga City Boulevard, no? Maray man kay ato para sa mga PWD para may madumanan. Urog na si mga aki na PWD. Si mga aki kan solo parents, yes, pwedeng pa yan. Kaya ang sa kuya makuan lang mautob ta lang siya sa PWD code nangunyan lang pigpasar kang Agosto 2020 maski nga may pandemya na ipasar ito, no, and naitao si mga kaipuan na benepisyo.
magibo lang itong Naga City Hospital, sa kasi iba pang proyekto. Bastante po yan para sa interest kang PWD sector. Sino sir, sa solo parents? Bilang naging nyo po, sana may padagos si programa baga sa mga proyekto infrastruktura kan sa tuyang ginagalang Mayor Nelson Legasyon sa sunod na taon, taon na sunod na termino nila kung sinda magkuyan na may padagos si programa, lalo ito sasabi ni Sir na hospital, itong TESDA, na number 1 TESDA kay puwanan kan solo parents para naman sa magkaigwang skills si mga na-standby na mga magurang na dahil nakapagtrabaho dahil sa pagpara ataman kan akin ninda mayong katuwang. And bilang sa solo parents po, ang mas magayong kuta na matawan na ning barangay office ang kada organisasyon sa kada barangay para mas madali ang pagpawaras kang informasyon sa barangay na kung may ma-inquire naman na ma-membro kang solo parents, may abutan siyang opisina. Tabaho po kagabos na barangay, igwang solo parents office. Yan po. Tapos naman po, para kagaan naman sa mga magurang na may mga minor na dahil na mabayaan, sana po magkaigwan ng daycare center para naman sa mga aki ninda. Para magian makapagtrabaho naman sa mga working parents na solo parents. Dahil po, kumbaga, dahil kadit pa man lang ang membrota na may mga minor, siguro by clustering muna sa panahon ngunyan, magkaigwan ng clustered areas na talaga ma-recognize si area na may mga aking minor na nangangipuan na may mag-ataman kang aking na mababayaan. Yung pag sinabi ng daycare, bako isang educare na may klase, pag daycare talagang walatan lang. Ayo po, walatan lang. Po. Garo itong makawat lang ang aki, yes, ma-insure lang na may mag-aataman sa tangunyang kaya baga na kukuyanta kayan, kung da iwawalat duman sa magurang, duman sa lulahon, ipapakiwalat sa kataid, maray na, actually, maski si Vice President Lenny, ini din ang iniiling na solusyon for solo parents Ining additional daycare na nagtatrabahong solo parents, talagang dapat igang wawalatan for a period. Siguro, let's say ngayon, open siyang 7 o'clock, tapos ang masarado siya, mga 6 o'clock. Yung man yan si normal oras na nagkatrabaho kita sa opisina, and si solo parents, may insure niya na safe si wawalatan niyang lugar. Bako ito bagang pinakakiwalat mo sa kataid mo, ikaw mismo, nag-handle ka. Kung si aki mo, okay. Ayo po. And sa iling ko, maray na magkaigot talaga kita kaning mga daycare, additional daycare, bakong educare. Ang educare kit talagang may klasihan, may talagang may formative kuya na si aki. Siguro after kang pagklase, ito talagang wawalatan lang talaga katong para buwelong makatrabaho si magurang na solo. Yan. So tas sa ibang may nahilig ko yan Actually sa Singapore igmang araw gayan. Nagbisita kami duman ni Agum na iikot man kita ni Mrs. duman sa area. Actually bako siyang daycare center. It's a community center siya, pero may walata na gabus kan may mga social worker, may mga bantay, walat gabus duman. May kawatan, may gym, gabus na below the age of majority, duman pigpapakiwalat kung kaipuhan may magbantay. Even nga ni si mga PWD mga aki, igwang winawalatan sinda duman na garo similar man duman sa ginigibot akadto sa Resource Center for the Blind na si mga kuyan tinutukduan magluluto, may mga mental limitations, pikuturokduan kung paano mag-communicate. So ito si kuyan almost naghapit kami naman ni Mrs. mga 6 to 7 bukas, 6 a.m. to 7 o'clock. Bukas itong walatan tangarig buwelo talaga magtrabaho. Although ito bako lang po for solo parents. Garo itong mga parents na talagang mayo na talagang kumbaga minimum income dahil man makaka-hire ning katabang, dahil makaka-hire ning nanny, duman nindot papakiwalat. Although igo itong minimum garo bako siyang libre. Garo may minimum fee, bako man siyang halangkabon na ikumpara mo sa nagkuha ning katabang. Garo ma-maintain lang so facility. Garo igong araw sin kaya natigahagad na
Pero sa Naga, hopefully, may ma-realize siya the soonest, na igwang araw kita kayo na pasilidad. Pero, community, or walatan, walatan po. Walatan talaga. Yan. Mga tugang, inabutan na kita kan sa tuyang oras sa programa. Sir PJ, unless igwa ka pa po ni mga gustong i-anunsyo sa tuyang kuyan, paradangog, asin paradalan. Nagpapadagos po si Satuyang Eye Check-up. Asin na susunod po kaniyo na programa ito pong barangay ID validation. So malibot na naman po kami sa mga barangay. Samantalahon po na alert level 1. Igwa na naman po kayo mga barita sa ibang bansa na naglalangkaw na naman ng COVID. So ngunyan na baba ang satuyang maray ang satuyang sitwasyon. Ngunyan tabi partner Sir PJ, zero kita ha. Zero. Kaya maray ang aksyon kang satuyang mayor and sa Indoman sa mga contact tracers, di ba? So samantalahon may po niyo na pagkakataon na makagibo kani. Si kana ginibo mi ka nakaaging taon na antala dahil sa Delta. So sana ngunya mapadagos. And ang kon ko lang po, ang pakiulay ko lang na sana si mga PWD, lalo na itong mga expired na 3 years lang kay ang validity kang ID, mag-renew na. No? Mag-renew na. Ay na asikasuhon na po si renewal. Si mga mayo pa pong ID, pa-ID naman. Bukas po ang satuyang opisina. And sa barangay, igwa kita mga community-based rehabilitation specialist. Yung CBRS po yan, mga barangay volunteer po yan na ang talagang pigtututukan lang kaya PWD affairs. So, duman po pwede ka mo mag-run kundi ka mo makapacity hall. So, nakulong po kitang programa sa ngaran ka na sa tuyang mayor, ito may guson tang alkalde, Mayor Nelson Legacion. Sana, ako talaga pinaka-excited akong maray itong bagong city hospital. Nawa, mapadagos, matapos. Tadakulang kagianan po to sa mga PWD, lalo na sa pagpa-check up. So, yan lang po. Salamat, Allen, pati sa oportunidad and sa mga nagdadamong po. Salamat. Sir Jess? Dadagan lang po, kami po, solo parents, may paabot po kaming celebration kang Naga City Solo Parents Federation. Ini po ang National Solo Parents Week. Ini po, first time nagigibuhon din sa Sunod Kanaga, pero ini po, dati nang ginigibo sa ibang lugar. Yan, first time lang na isi-celebrar. Sarong semana po yan na celebration para sa solo parents. Hindi po kada tulong semana kang bulan ni Abril. Ang National Solo Parents Day man po kada tulong Sabado man kang bulan ni Abril. Third Saturday of April. Ayun po. Yan po, sarong semana po yan na celebration. Iba po kita dyan ng cultural presentation, bali competition na rin yan kang kada barangay. And may gawad parangal man po duman sa mga solo parents na nagkaigong achievement sa buhay, si mga akin na and member si mismong solo parents. Para po pagtao sa inda ning onra bilang pag sakripisyo sa mga akin ninda na binuhay nila sa solong buhay. Iyon po yan. Dakol pa pong programa ang solo parents kaya iniimbitaran ko po sa mga day pa nakapag-renew, mga gustong maglaog sa solo parents na nasusupog, lalo sa mga lalaki po. Dakol po na lalaki na susupog magmiyembro dahil kumbaga yang sa lalaki na dahil maitindog ang sadirin na solo parents inda. Ngalas nga ni ako sa imo Sir Jess, sa primerong pagkakataon, ang presidente sa Solo Parents Federation lalaki. Ayun po. Kumbaga kusog buot lang po talaga na maipahiling mga solo parents ka dahil dakula pong benepisyo ang nakukuhaan. Arog po sa ko, dakula na tabang ang natao po sa tuya kan ginagalang tang Mayor Nelson Legacion asin sa mga city kagawas po. Dakula po ang programa na piglalaog na para sa solo parents. Number 1 po sa mga programa ni Mayor ang Solo Parents Federation. Ayun po yan. Kaya inibitahan ko po gabo sa makisumaro sa mga programa mga solo parents. Ngunyan ang paabot na April 18 to 24, ayan po ang National Solo Parents Week celebration ng Naga City. And kada barangay man po may kinakandak man pa na activity ito pong Search for Solo Model Mom. Hindi po kada barangay nag-search kami na garo beauty pageant para sa mga makalidad pa mga magurang na para pakusugon sa indang buot sa moral. Hindi po si mga gana po di sa kada barangay maaratubang man po sa
Foundation Day kang solo parents sa November 9 para mapili ang pakainut-inutang Naga City Solo Model Ma'am. Yan po. Yan mga tugang ha. Sa tuyan na kaibahan, Sir PJ Barosa, ang pabayokan Persons with Disability Affairs Office. Siring man ang presidente kang Naga City Solo Parents Federation, Mr. Jesse Murillo. Mga tugang, mabalos po sa indo pong pag-iba sa muya, pag-antabay, sa tuya pong naaraman ang mga serbisyo para sa mga persons with disabilities kang sudading Naga siring man sa mga solo parents. Kami po nagpapadyos mabalos sa indo and hopefully po magbali, magparehistro para digdi sa tuya pong mga sektor kung kamo po talaga kabali duman sa sektor na ito. As in, i-enjoy ta po ini mga benepisyong ini i-investan ini kang sudad ning Naga. And sana po mas dakol ang makakuha kan mga tabang kan mga programang na itiatao kang gobyerno lokal kang sudad ding Naga. Bueno mga tugang, sa ngaran po kasatayong alkalde Mayor Nelson Digacion, Vice Mayor Nene Diasi, siring man po sa satuya po mga pag-iribang department heads sa gobyerno lokal kang Naga, mga pag-iriban niya mo sa City Events Protocol and Public Information Office, mga partner radio stations 105.5 Bicol Idol FM, Siringman 89.5 radyo natin. Ini po ang sa inyong lingkod, Alan Rayondanga. Have a great weekend, everyone. Sa tuong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.